Alam niyo kung magkaminsan kasi yung mga rason o may mga rason kung bakit kung minsan hindi natin nakakamtan yung mga pag-asenso. Halimbawa, pagka mayroon kang ugaling yung tipong crab mentality, ay talagang yun ay isang sagabal sa pag-asenso. Kaya adda kantak nga crab mentality anay palaon pa lang iti album na pinumutiyang. I hope you like it. So nga kada kayo nga adda dita na ibalasyo taaw ken datayo amin ikatentay ko mga datoy galad nga crab mentality tapnon umasenso tayo amin. Crab mentality, isardeng mon nga ugali. Agawa ang ketdi, tiyag panunot anasudi. Crab mentality, aramid apa nagperdi. Awanti magundunam, may raramlaeng tagkararwa. Lumapali iumong, ni gayem mo nga umasenso. Aglalo no am-amom, akas nalinteg atao. Saan met adages, no addang naket suruten. Saan mo nga irurumen, ken pagbitinan at tinagen. No makita nga agrang ay ni kaaruba. Saan met adakes nin kaisuna apalan. Aramaten tay ni apal apagulidanan. Apal ket dakesen no aramatem apangirarem. Panagbidin ng itipod no akas sa pulan. Tapno ragpatentay, biyagan na talina. Ipanagiin na yan, ken nadalus at arigagay. No dagito'y tiipaay, aming tayo ket agrangay. Iti panages estoryam, ket anadangday tadilam. Amangan no agparno ay ka, iti panagparpardayan. Ugal yen tayon, ti panagtitinulong. Taawan dito'y lubong, ti agbiag nagsulsulong. Panagtitinangga, iti pudno akas sa bulan. Tapno ragpatentay, biyagan na talinay. Panagiin na yan, ken nadalus at arigagay. No dagito'y tiipaay, amin tayo ket agrangay. Okay, that song is crab mentality. As I said, no may kat dati nga ugali. Kung galad tayo, lalo dati nga Pilipino, umasenso tayo. Yan, crab mentality.